Alors, à la fin de la spermatogenèse, la dernière phase, c'était la différenciation. Je nous ai dit la différenciation, c'est les spermatides, les cellules arrondies, ils ont des spermatozoïdes. باش يولوا des spermatozoïdes صراو لهم بزاف modification cellulaire. هاد la dernière phase نعيطوا لها la différenciation ونقولوا لها aussi la spermiogenèse. دوكا راح نديروا la spermiogenèse. Alors, c'est quoi la spermiogenèse? C'est la phase correspond à la maturation des spermatides, s'appelle la spermiogenèse. Donc, تحول تاع les spermatides نعيطوا la spermiogenèse. Elle ne comprend pas de division, mais seulement une série de modifications cellulaires. يصاول لها des modifications cellulaires وراح نشوفوهم دوكا les conduisant au stade de spermatozoïde. Donc, quand une cellule normale, appareil de Golgi عندها les centrioles, عندها les mitochondries, cytoplasme, membrane plasmique, noyau aussi. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? هنايا هاد l'appareil de Golgi تطلق élabore bon طورت باش تلقت des granules proacrosomiques افرزت des granules proacrosomiques. Donc هادوما les granules proacrosomiques contenus dans des vésicules. هادي محتوات داخل حويصلات هادوما les granules proacrosomiques. elles fusionnent يعني ترابطوا كامل تلاحموا voilà pour former l'acrosome. Donc هادوما les granules proacrosomiques ترابطوا ولا تلاحموا باش يشكلوا لنا l'acrosome. هذا هو l'acrosome. donc بدا يتشكل خرج تانيت ان فلاجيل voilà ومن بعد هنا تروماركيو بلي بدا يصرى اختناق voilà باش تشكل لنا لا سبرماتوزويد. بالعقل حتى وين صرا تشكل لنا لو سبرماتوزويد. هنا بور لاكروزوم موديفيكاسيون باش تشكل لاكروزوم. وثانيت كاين فورماسيون لي ترانسفورماسيون سيتوبلازميك اللي هي فورماسيون دو لاكروزوم. كاين فورماسيون دو فلاجيل دوكا رانا هضرنا عليها. تو دابور كيفاش يتشكل هذا الفلاجيل؟ لو سنتريول ديستال هذا اللي شفناه هنايا كيفاش يبدا يتشكل فوالا هكا حتى وين هو لا نيسونس تاع لي ميكرو تيوبول كي كونستيتو لاكزونام. شفناهم في لا سيتولوجي في الاس 1. دونك هادوما لي ميكرو تيوبول يديروا لنا ان اكزونام دان سيل ابري يشكلوا لنا لو فلاجيل. هذا ما كان في لي ترانسفورماسيون سيتوبلازميك. il y a aussi isolement de reste cytoplasmique. donc هذاك لو سيتوبلازم ما راحش يقعد هكذا بزاف، راح ينحي élimination du cytoplasme، راح ينحي لو ريست دو سيتوبلازم باسكو ما حش يكون عنده فايده في لا سبرماتوزويد، راح يقعد غير واش كاين الاهم، راح يقعد بيان سور لو سيتوبلازم مي يتيليمينا نص. Il y a aussi les transformations nucléaires. ما كاش غير les transformations cytoplasmiques. Alors le noyau واش يصرالو؟ يتكوندونسا، دونك يكون شويه كلار ابري يولي plus condensé. Alors la condensation de noyau. Voilà un autre schéma de la spermiogenèse. Alors on a une cellule arrondie. يتشكلوا لنا des granules proacrosomiques يتفوزيوناو après le noyau يتكوندونسا يكون كلار يولي كوندونسي. les vésicules هادوك هامليك يتفوزيوناو ويتشكلوا هنا une vésicule acrosomique. donc هذا هو l'acrosome. voilà voilà noyau en cours de condensation مازالو يزيد يتكوندونسا. هنا يصرى اختناق كي شغل يولي كاين هنا ان اكروزوم نوايو بلو كوندونسي يتيليمينا لو سيتوبلازم اي فوالا هذه هي ويتشكل لنا بيان سور لو فلاجيل.
Et pour la formation du flagelle, le centriole distal donne une naissance aux microtubules. Donc, les microtubules. Donc, le centriole, il met une naissance aux microtubules qui constituent l'axonème. هما اللي يشكلوا لنا l'axonème d'un cil ومنه il s'organise pour former un flagelle. Voilà. Formation de l'acrosome à partir de l'appareil de Golgi. Alors, l'appareil de Golgi, fournit des petites vésicules. Alors, tu mets des petites vésicules. Les vésicules, ils fusionnent pour donner quoi? Une vésicule unique. Donc, يتلاحموا كامل يعني يترابطوا كامل باش يمدوا une vésicule وحده. هاد la vésicule واش نعيطوا لها؟ واسمها la vésicule acrosomiale. هاد la vésicule acrosomiale qui se dispose تنحط في le pôle du noyau. يعني le futur pôle antérieur de futurs spermatozoïdes. يعني le pôle intérieur يعني من الفوق تاع le futur spermatozoïde qui تكون spermatide يولي un spermatozoïde. Donc هاد la vésicule acrosomiale تنحط من الفوق كامل تاع la spermatozoïde. Elle s'étale progressivement sur la surface du noyau et couvre les 2/3 antérieurs. Son contenu devient dense. Donc le contenu تاعها يولي dense, يتكوندونسا. Donc par accumulation d'enzymes protéolytiques. Parce que يكون تراكم في الانزيمات تاع البروتيوليتيك. هادو les enzymes protéolytiques c'est quoi؟ هادو هما الاساسيين تاع لا فيكونداسيون. على جالهم يعني تكون عندهم دور اساسي في لا فيكونداسيون. Alors, les caractères du gamète mâle. Alors, c'est une cellule petite, dépourvue de cytoplasme, une cellule produite en grand nombre et de manière continue, donc d'une cellule portant le message génétique paternel grâce au noyau à un chromosome, donc donc c'est une cellule haploïde. Une cellule mobile, donc capable d'aller vers le gamète femelle grâce aux microtubules du flagelle et ses mitochondries. Donc c'est une cellule mobile, يعني تتحرك وقادرة تروح le gamète femelle على جال واش؟ على جال les microtubules اللي كاين في le flagelle. Une cellule capable de liser les enveloppes du gamète femelle grâce à son acrosome. Donc c'est une cellule capable باش تخترق les enveloppes du gamète femelle على جال واش؟ على جال l'acrosome. Donc هذا هو الدور تاع l'acrosome وراح نزيدو نشوفوه بزاف في le gamète femelle. فوالا لحقنا لا فان تاع لو كور والحمد لله يا ربي كملناه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تبارطاجيوه الناس اللي تعرفوهم اللي يقراو بروميير اني بيولوجي باش ان شاء الله تكون صدقه جاريه ليا وليكم ان شاء الله يا ربي. اذا فهمتوا كتبوا لي في لي كومونتير من تحت في لا فيديو. اذا عندكم دي كيسيون سقسوا تاني نيزيتي با. وهذه هي. ميرسي بوكو. ما تنساوش تبارطاجيو وديروا لي جيم باش تدعموني. ميرسي بوكو.